Hallo, hia es Pastor Eduard Giesbrecht von Nieet Läwen Kjoakj ut Bolivien. Vondoag es wada Donnadach un daut bediet, wie haben kjliene Grupp. Un wie wellen junt wada enloden, daut jie tus en jun Hus kjennen junt met june Famielje dolsaten, veleicht waut Leeda aunmoaken, toop eene Jebädstiet haben, veleicht doo jie met june Kjinja dan eene Jeschicht vetalen, ooda ekj weet nich, veleicht sent jie aus eene Grupp Frind toop un äten waut toop, ooda drinkjen Tereré ooda Koffe. Habt eene scheene Tiet, sat junt dol un nemt june Bibel. Wie wellen Gott sien Wuat studieren toop. Un wie wellen seenen, wieda dän ieeschten Johanesbreef derchgonen. Ekj woa dit Poat nich läsen, waut fa vondoag es, daut jie tus en jun Phone läsen ooda en june Bibel läsen. Un jie kjennen metstudieren, waut daut hia sajen deit. Ekj jleew, en dise Tiet, wua daut een bät schwoa en de Welt rannen deit, es daut, emma es daut wichtich, oba nu es daut besonda wichtich, daut wie aus Christen ons faustpacken, eena aun dän aundren em Jeist, un de Bibel nämen, dee studieren, dee utläwen, wiels daut woat en de Welt een Unjascheet moaken. Un dis Tekst vondoag, dee es soo paussent, krakjt fa dee Tiet, wua wie nu bennen läwen doonen. Daut es 1. Johanes 4, Varsch 7 bat 21. Un daut es von veleicht mol wieda gonen, veleicht mol wia daut em dredden Kapitel, waut wie läsen deeden. Un doa rät daut, daut wie ons unjarenaunda leewen sellen. Un vondoag rät daut uk doavon, oba hia rät daut doavon, daut Gott de Leew es. Un daut hee daut Bennaschte von de Leew es. Ooda daut, weetst nich mol, soo aus wan du die irjent een Flavor ooda een Sabor kjeepen deist, es, well wie sajen, von Aupelsien, wua daut een gaunz kjlienet Buttelkje es un wua daut sea toop concentrado es. Soo es Gott, waut Leew es. Wie kjennen daut von am haben, daut wie uk waut von daut kjrieen kjennen, oba daut werkjliche Leew, dee haft Gott. Un woo kjenn wie daut seenen, daut hee de werkjliche Leew es un daut hee de werkjliche Leew haft? Daut kjenn wie doaraun seenen, toom Biespel en Johanes 3,16, ooda uk en disen Tekst sajcht daut, daut hee sienen eensjen Sän Jesus Christus jeef, daut wie, wan wie aun am jleewen, daut wie nich veloaren gonen. Un daut es krakjt morjen. Morjen fieren wie daut. Morjen es Stelle Friedach, wua wie daut fieren, daut Gott sienen Sän fa ons jäwen deed. Daut hee fa ons stoawen wudd un daut wie derch dän Doot von een Mensch wudden fa emma Läwen kjennen haben. Un ekj frei mie, daut wie dit vondoag krakjt kjennen haben, wiels Gott es nich bloos, daut hee ons leewen deit, sonda hee es de Leew. Hee es werkjlich Leew. Daut, wie sent Fleesch un Bloot un veschiedenste Sachen, oba daut es, Gott es Leew. Hee es daut werkjlich. Un een Enjstje lota, un daut es uk krakjt een tweeda Punkt, waut ekj hab, sajcht daut hia, daut wie ons nich ferchten brucken, wan wie Gott siene Leew haben. Weet jie, wie sent en eene Tiet, wua Menschen sikj sea, sea grulen. Un wua eenje Menschen sea, sea Angst haben. Un wan wie ons nich von Gott sien Jeist leiden loten, dan kjenn wie uk mank dise Grupp Menschen komen, daut wie ons opp eemol sea grulen, ooda daut wie ons, daut wie nich ons kontrollieren kjennen, wiels woo daut nu en de Welt aungonen deit. Oba wan wie Gott sien Jeist haben un wan wie siene Leew en ons haben, dan sent wie aundasch. Dan bruck wie ons nich mea ferchten, wiels wie haben Jesus selfst en ons Läwen, en dän Heiljen Jeist. Soo, ekj frei mie fa disen Donnadach. Komt jie aus june Famielje toop, brukt disen korten Video un habt eene wundaboare un jesäajende Tiet. Een abrazo hia äwa daut Phone, een Hug. Ekj sie junt sea goot un ekj hop, wie kjennen ons boolt wada en Persoon seenen. Mucht Gott die säajnen.